Peekaboo? Ah! Joem! Where's Joem? Ayun! Hi! Ay, you wanna go outside? Na, umuulan. Joem, ano yan? Tulalaway mo? Gutom na yun? Ah! Kuya! Alam mo kung ano yung nilalaro ni Kuya? Ha? Paturo ka tayo kay Kuya. Smell na. Ay. Dili na yan. Dili na yan. Dili na yan. Ayun, tawa, iyak. Alalalala. Dirty yan. That is a socks. Hala ka. Galit na yan. Ay! Sino sama-sama doon kay Mami sa labas? Naglalabas si Mami? May baby doon sa gilid? Nakanood lang? Di man help Mami? Na? Nagligalig pa? Na? Ba? Ano yan? Tatawa? Iiyak? Tatawa? Iiyak? Si Kuya, kunwari. Ayun, no? Kuya. Ang bebe. Bungis-ngis. Ay, sino yan? Si Joem po. Wala pa nga. Ano yan? Sino yan? Sino yan? Si Joem. 1, 2, 3. Saan si Kuya? Wala pa nga. Joem. Ikaw yun? Paambon niya, paambon. Subo, Mami? Subo, bite ni Mami yan. Ubusin ko ito nila. Yum. Busog! Bumisis! Pag-cute. Saan si Kuya? Ayun, Pahiga. Busog na kasi siya. Ikaw din? Laway. Laway ng bebe. Ala. Ano pa mo na sama? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wala na. Wala nang kiliti na. Ubus na. Ubus na ata. Hulaga. Joem? Joem? Hi. Si Kuya? Gabi na ho. Good evening. Good evening po. Joem. Bakit nakasimangot? Ganun pala yan. Pagpusog, nakasimangot. Wala sa mood. Why? Wala ga?
Wala talaga. Antok na. Hi! Good evening! Smile mo na. Busog na ikaw? Kumain na ikaw. Oh, bakit? Sleepy na. Sleepy na. Antok na ang bibig ko. Ay. Bye-bye. Good night. Good night. Hanapin ko si Joanne. Where is Joanne? Where is Joanne? Joanne. Ay! Andito pala si Joanne. Hi, Joanne. Ikaw si Joanne? Ay! Hi! May kamera pala dyan. Hala, sino yan? Sino yan? Joanne po at si Mami po. Hi! Say, hi mga ka-stars! My name is Joanne. Ay, kita ang tiyan mo. Ay, oh. Bye! Joanne, wanna go outside? It's raining, my dear. We can't go. Okay. Hi! Oops. B-U-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Yeah. B-U-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Yeah. B-U-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Yeah. Butterfly. B-U-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. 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 Fly, fly. B-U-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Hindi. Ano yun? Hindi. Tara. B-U-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Butterfly. Yeah? Butterfly. Kuya Ever. B-U-T-T-E-R-F-L-Y butterfly. Butterfly. Gabi na oy, tama na oy. Bukas na tayo laro. Ay. Kuya, ikaw man ang kumakain, kuya. Habang kumakain ka, laruin mo si Joem. Ha? Sino napagalitan ng mami? Bakit nagalit ang mami? Pag sinabi ni mami na no, stop na agad. Ha? Yan. Pinaliwanag ko sa'yo kanina, ha? Hindi ka pa rin nakinig. Laruin mo si Joem. Sige na. Ala! Ops! Kuya! No! No! Tawa ka dyan. Gulat you. Joem. Wala pa. Joem. Bulaga. Joem. Tapos, ay. 1, 2, 3. Ay, nalaglag. Ay, papalutin na lang. Say hi. Ay, sorry. Hi. Tanggal na ano ni mami. Huli ka sa camera. Huli, Joem.
sugatan ka. Mami lang, mami. Ah. Kuya, tawa din. Si Kuya po yun. Opo. Bye! Binilisan mo ata ang pag-drink. Oh, katulad kanina. That's right. Up mo konti.